alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 22 tarík August 2026, cónibaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Jar hóboror surhi. Bangladecór notun presidentoré GRF USA r presidentor torfóttun estekbal. Bormar NUG r deputy ministeror aros Rohingya refugee re decóitta azadi deyóne decót wafes loi zaibar. UNG r secretary r aros Rohingya refugee re safety security r sáñte repatriation goríbar. Malaysiar hókumotor hátot Rohingyar gereftar. Jar hóboror tofsir. Bangladecót modde 23 nomboror president gelde bicíbbare elect goijjé dé héçe bútore zibá niki Mister Mirza Fakhrul Islam Alamgir asé, híba de aró becá becí manúic ókkol cámil accíl dé héçe bútore Bangladecór Prime Minister Tarique Rahman, zibá niki acting president Hafizuddin Ahmed Bir Bikram, ar zibá niki Chief Justice Zubair Rahman Chowdhury, ar cabinet member, lawmaker ókkol, aró oinno oinno foreign diplomats edde, aró senior civil edde, ar military council ókkol becá becí cámil accíl dé héçe bútore gelde bicíbbare héilla elect goijjé dé héçe bútore Mirza Fakhrul Islam Alamgir hoó dé híbaye 255 vote loiyóne Bangladecót modde notun 23 nomboror president hísafe elected goijjé dé híbare héilla total vote héndilla ziín niki 343 foijjonto vote eradde ar lawmaker ókkol accíl dé héçe bútore zibá niki Chief Election Commissioner AMM Mister Nasiruddinor torfóttun Mirza Fakhrul Islam héilla elected óiye buli hoiyóne president hísafe gelde haliya 7ta 30 minitot modde héilla announce goijjé dé híbat modde ekonor thaimot Global Rohingya Forum, GRF USA r president Mister Ayufor torfóttun zibá niki Bangladecót notun 23 nomboror president Mirza Fakhrul Islam Alamgiroré becá becí cúkuriya de estekbal zanaiyé buliyó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot modde GRF USA r president Mister Ayufor torfóttun zibá niki Bangladecót notun president óiye dé Mirza Fakhrul Islam Alamgiroré becá becí héndilla ekonor thaimot aros goríyóne zadde Bangladecót modde ziín niki Rohingya ókkol asé híininolla báfa sinta gorí zaibolla de ar héndilla awaz tulíbolla buli becá becí aros goijjé dé híanor fáñti. Ar ekonor thaimot modde 255 foijjonto vote loiyóne héndilla pass óiyone elected óiyone héilla Bangladecót modde president hísafe elected óiye dé híanot modde GRF USA r presidentor torfóttun becá becí cúkuriya de estekbal zanaiyé buliyó report mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladesh report. National Unity Government, NUG r zibá niki furan Deputy Minister Mister Aung Kyaw Moe, Rohingyar nam óilde Mister Anwar, híbar torfóttun 31 tarík July 2026ot modde nizor positionoré héilla resign di Rohingya ókkololla buli awaz tulí zaibolla buli ekonor thaimot modde Rohingya hoó dé híin Bormar decót modde ziín niki oinno zat ókkole nizor right loiyóde, nizor democracy loiyóne Bormar decót gúrafira gorí fare dé héilla gorí Rohingya hoó dé híiniyó gúrafira gorí fare fán, nizor azadiré Bormar decót salai fare fán. Ekonor thaimot modde Rohingya ókkololla buli awaz tulíbolla buli zibá niki furan NUG r Deputy Minister Mister Aung Kyaw Moe asé híbar torfóttun resign diyóne ekonor thaimot modde uggwá organization kúlibo hoiyé dé zibá niki Rohingya Consultative Council, RCC asé híbare organization uggwá political organization kúlibo hoiyóne announce goijjé dé híanor fáñti. Ar híbat modde political organization zibá niki asé híbat modde Rohingya ókkole ze challenge ókkol face gorédde asé híinedde ar ziín niki Rohingya ókkol duk hoctho fadde asé híinoré dur goríbolla de ar Rohingyar kessú advocate, motolob kessú ukil edde aró oinno oinno bout dóronor activist ókkol cámil rakíbo hoiyóne zibá niki Mister Aung Kyaw Moe asé híbar torfóttun announce goijjé dé híanor fáñti. GRF USA r presidentor torfóttun ekonor thaimot modde Mister Aung Kyaw Moe re support goríbolla buli sára duniyar manúic edde ar Rohingya ókkoloré specially becá becí aros goijjé dé híanor fáñti. Ar Mister Aung Kyaw Moe re bóliyoré GRFUS er president Mistar Ayubor torfóttun becá beci cúkuriya zanaiyé bóliyo riport mutafek zana giyé. Hás gorí ehónor thaimot mazé Rohingya ókkololla honó awaz tuloya nái de hén zagat mazé Mistar Ong Shaw Moe, motolob Mistar Anuaror torfóttun Rohingya ókkololla bóli awaz tulíbolla nizor poziconoré rizain diyé de hénanor fúañtiyóne ehónor thaimot mazé híbaré saport gorónnan Rohingya ókkolottún fottíek zonottún becá beci zoruri óiye. Ar hás goríyóne GRFUS er presidentor torfóttuno becá beci aros goijjé bóliyo riport mutafek zana giyé. Yián óilde Rohingya riport. Mozlum Rohingya refuji ókkol 2016-17 salot Myanmar Arkan stetor bútottun Bormar zalem hókumot ókkolor jenosaid háiyone Arkan stetottun dháiyone Bangladec Cox's Bazar kemot de Noakhali Bhasan Char dhiyat mazé toitta sáhara loiyé de híyanor fúañti 2024ot mazé Mog hátiyar dóijje de dhái zalem zibá niki Mog bagi hoói asé dhái híbattún dui nomboror jenosaid háiyone ehónor thaimot mazé ziín niki niu araival ókkol asé Rohingya hínin edde ar ziín niki furan 2016-17 salot aiccé de Rohingya híninoré ehónor thaimot Bangladecor hókumotor torfóttun edde Malaysiar hókumotor torfóttun repatriation dibolla bóli Bormar loiyóne becá beci mocora gorédde hénanoré zibá niki UNGA, United Nations General Assemblyr Secretary General Antonio Guterresor torfóttun Rohingya refuji ókkoloré hítarar decót wafes, hás goríyone safety, dignity, security loiyóne dibolla bóli aros goijjé de híyanor fúañti ehónor thaimot mazé Arkan stetor bútore aij foijjonto zulum soledde enánoré bon gorí no faittí Rohingya ókkoloré repatriation no goríbolla bóli eilla Bangladecor edde Malaysiaré becá beci aros goijjé de hénanor fúañti ehónor thaimot mazé Global Rohingya Forum, GRFUS er presidentor torfóttuno zibá niki UNGA r General Antonio Guterresoreyó becá beci cúkuriya zanadde, hás gorí Rohingya ókkololla bóli awaz tulí zadde hénanolla bóli. Rohingya hoóde hínin ehónor thaimot survive ódde jenosaid háiya koum de, ethnic minority de hénanolla bóli. Rohingya hoóde híninottún ehónor thaimot mazé safety, security, dignity ehónor thaimot mazé becá beci zorurot óiye de hénanor fúañti Rohingya hoóde híninoré safety, security, dignity diyóne Rohingya ókkoloré Arkan stetot loi zaibolla bóli GRFUS er presidentor torfóttun UNGA r zibá niki General Antonio Guterres asé híbaré becá beci aros goijjé bóliyo riport mutafek zana giyé. Yián óilde UNGA riport. Malaysiar hókumotor Prime Minister Mistar Anwar Ibrahimor hókumotor ziín niki pulis ókkol asé híninor torfóttun ehónor thaimot mazé tinnúa Rohingyar noujuwanoré uggúa fola maiyafuaré héilla zulum goijjé bóli hoóne elzam lagaiyóre tinnúa Rohingyar noujuwanoré gereftar goijjé de pulisor torfóttun ehónor thaimot immigration dhaire hand over goijjé de híninoré héilla ehónor thaimot hítararé kuthot mazé házir goijjé de héçe bútore Rohingya ókkolor becá beci reputation hóraf gorí aiyédde héndilla kissú Rohingyar noujuwanor torfóttun hás goríyone eilla zútha elzam ókkol lagaiyé bóli hoóne hítarar mukóttun zahér goijjé de hénanoré kuthot mazé hítarar hotá hénan noloó bóliyo riport mutafek zana giyé. Hás gorí ehónor thaimot tinnúa ziín niki Rohingyar noujuwan ókkol hás goríyone hala bazu uggúa zibá niki asé híbar torfóttun héilla UNHCR or card asé ar duizon lal bazu de dhola bazu ziín niki asé hítara dinúizonottún UNHCR or registration card nái de héninoré ehónor thaimot DPP governmentoré gosái dibo bóli hoóne immigration dhayor torfóttun héilla riport zanaiyé bóliyo riport mutafek zana giyé. Hás gorí ehónor thaimot tinnúa Rohingyar ziín niki noujuwan ókkol dóijje de asé híninor uore ki hál ki guzore no zane de hénanolla bóli sára duniyar Rohingyare becá beci aros goijjé, hás goríyone hítararé becá beci duar aros goijjé bóliyo riport mutafek zana giyé. Yián óilde Malaysiar riport. GRFUS er Rohingyar Daily News ore sóiya ar fúnoiyaré dilor bútottún cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gorí diyóne, channel ot mazé notun óiye de óite gile subscribe gorí diyóne, bell icon ot sebi diyóne face tákiban bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.